Hello mga usol. Nagpante? Logi? You too? Gusto kayo mo? Naman to sa bag ni mo ako. Tol, saan tayo punta, tol? Or baka actually, Asa kita to? Oh, wala. Daan Bantayan. Daan Bantayan sama sa kawing. Daan Bantayan, guys! We're gonna go to Daan Bantayan. 4 hours drive. We're doing 4 hours plus. 4 hours and 13 minutes. Arlo? Are you ready, buddy? Good boy. We're on the top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find. Hello, Choy. O tayo nag-gabi? Ha? Dito kami sa 360, guys. Tuburan 360. Tuburan 360. Para na kaming nasa langit. On the... At the pesos na siya, ma'am, kung sumapol na siya, pwede rin yung ma-purchase sa convenience, coffee shop o restaurant. Yan. At kung sa reception, ma'am. Yes, local to Burano is 50 pesos. Ayaw dire. Side kitchen. Yan, so what's up sa inyo lahat mga tol? Papunta na nga pala tayo sa ano? Sa ano? Kendaya. Yan. Kendayam. At ano tayo? Asa kay Chuyo? Sige na, Chuy. Cellphone. Detour tayo dito mga tol. Cellphone, Choy. Cellphone ni ate Cellphone na ila. Tingnan nyo ito mga tol, may ano. Choy. May chopper dun mga tol. Sheesh. Choy. Boss, asa ta boss? Grounding, boss. Grounding mo? Gwapo lagi sa loob ni mo boss. Nidong ko ang barko na isbukin boss. Gwapong outfit idol na ko. Boss. Kit, masiguro na. Ay, kumonti no. What a view gi kayo. What a view gi kayo. 1, 2, 3. Smile ma. 1, 2, 3. Wait, turn on the lights because. Ma, mo daw ako tip ma'am ha. Tagip tip boss. Boss. Hello. Ano yung sabaw, Mark? Kain mga tol. Tagal na yung sabaw sumba. Ah, sige tayo lapit tayo. Ano yan tol? Ano yan tol? Ano yung tol? Alagbati. Tol. Ciao na ciao. Boss, kayo mo ba? Di. Anyari sa'yo, di. Di. Ayan siya mga tol. Tapos na kami kumain mga tol. Ano na naman, 2 hours drive ulit. 2 hours drive, boy. 2 hours drive. Let's go. Highlights ka boss, oy. Boss, highlight boss. Ato ang pinaka-highlights ni boss. Kapo. Sa kayong
Di, more. Di. Oh. Di. Okay, more. Yum. More. Mo. Dapat siya din baba na. More? Last one. Many hours later. Ay, say bye. Cockroach. Oh, Ate Ana, look. There's a Playground. Yan sa mga tol, nandito na tayo sa wakas. Let's go. After pila to check, 4 hours? 4 hours plus. 4 hours plus. Ulit. Boss Weds. What's up, boy? Is Arlo sleeping? Is Arlo sleeping? Sleeping in the floor. Boss? Ano masasabi mo, boss? Boss, ang ganda dito, boss. Maui Wawi. Oh, you're so strong. So strong, huh? Stop ulit. Ayos lang, halo? So strong, boy. Oh. Strong as well. Ipalupig ako sa... Wow. Highlights. Highlights, boss. Lo! Mga bossing! Ano ginagawa mo, boss? Be like water, my friend. Feel like water. Feel the heat. Boss! Musta, boss? Lo! Feel the heat. Let's go. Ayan, mga tol, meron din palang game room dito. Subukan ako ha. Gusto kong mama! Kikisukan! Doa na siya eh? Doa na ba? Kinsa yun na? Siya tulong mama. Gusto kong mama, tulong ako! Dano ka, tas dano? Grabe, bitaw ni Wato Busoy. Unsa to tira boss? Lo. Unsa tira ni mo, boss? Tira boss. Now, no order ni Buang. Bad shot. Tuntok. Tuntok kami, guys. Mark and Dan versus Marlon and me. Let's go. Bak main kucing. Cik anak. Shots? Wala. We're the win, boy. Impossible siya. Oy!
Lucky shot. Oo nga to. Isang to niyo boss. Tulid dito. Shot! Hard shot. Too hard. Bad shot po. Peace kayo. For the win, boy. The scooping shot, oh. Oy, palpak mo to, boss. Bad shot to, boss. Oh, yun yung buwa. Nagatikas na sa doon. Five. Bad shot. For the win. Last ball, last ball. Oh, shoot. Nice boy. Nice boy. Nice boy. Yan mga tol, nandito na ulit kami mga tol. Easy game. Panalo kami ni Dan. 2-1. 2-1. Yan. Tapos, pahinga kami kasi kain. Yan, let's go mga tol. Parang kami ata yung bibili ng pagkain. Let's go. Buddy! You farted, boy? Look, boy. Hello, say winner! Winner, winner, chicken dinner. Hello, say winner! Careful, careful. Winner, winner, chicken dinner, boy. Careful, careful. Winner, winner, chicken dinner, my boy! Winner, winner, chicken dinner, my boy! Winner, winner, chicken dinner, my boy! Yan mga tol, papunta kaming car park. Jollibee tayo mga tol. Sama natin si Ikang, Marlon, Tolwins. At si Dan. Yeah. Let's go. Let's go boy. Yan sa mga tol. Dito kami sa 7-Eleven. Tama si Tolwins at si Dan. Silent mode lang ba na? Silent mode lang. Are we buying drinks as well, Dan? Yeah. Like Yeah. alcohol? Coke, soft drink, beer, Okay. water, whatever milk. Yeah. Come on, I'm gonna have a pasta. Yep. Icebreaker ba, no? Icebreaker ba? Yan, so mga tol, tapos na kami doon sa 7-Eleven. Dito kami sa Jollibee. Kailangan pa namin mag-antay na 30 minutes para sa aming pagkain. Yan, let's go. Yung binili namin sa sa Jollibee, mga mga beer, mga chips. Let's go. Oh, 7-Eleven day. May nagpa-picture kay Dan, guys. Actually, may nagpa-picture kay ate kaso hindi sumama si ate. Kaya si Dan na lang. You know. Many hours later, mga tol. Sabi nila 30 minutes. Umabot ng oras. Ano, boy? Kain na.